Ti prasaroni jungjalba te boprusi kaklang sinani. Kami amchai ni phai maikhatung thaikhatung tuwoi. Bai haina basana phurungnani te basana kaham krungkhe phurungai kuchu kotor khai hafangni seborok rena bagai chaitok leino. Maikhatung phalai phayo kebuba phayo mandani kebuba phayo tuidu ompini phia ogli phagyang kanu bonikhe kabangma nok kaham tangjako phalai phia tipra saroni ke sorok kinara no ma phalai jawo kapal amono hono kapal greija bihai kisada no khoksa da mano khongno ke mano rung no basabotno phurungnani te ababano mai khopsa sajanani boroni ajemo phia ganang role ganang no noka sogono odar wono saimano o kri roni bikra roni le tamu sanglang sinani loko adong chonglai bu naikha bono bu chongkha phia ke bu sanai krai kamiam chaini phai ogli o phai miktung phalnai boroni bagi sabosi kok sasinai sabosi nai sinai borok no borok khe wateye bo tongjakha saltongo bo tongjakha busuksi birban manai phalai tonglaijak borokni bagi khe sabosi kok sasinai ke bo to kok sanai tongno borokni bagi wanchok thai o tipra sarok norok wanchok thai borokni bagi bahai ke chubachu khainai borokni bagi sabo kok sanai o loko adong hunjanai rok norok kok satai borokni bagi omaikani tini watui sep phaiye busuk kosto khe ogliwo phaiye miktung phalai bani tipra sarok phalai bo manya watui ni bagi kosto laijak borok sabo kok sanai borokni bagi watui sep phalai tonglaijau wana ma singsa borokni koktuma lek jomnini bazaro naine disini otto bujak mangpli hapin tv o